Di jaman gonjang-ganjing ené suba. To ané ngaba keneh ci, Nyung. Buka baos panglingsiré Kali Yuga. Nak mula saja cara pepetén. Kali ngaran kala, kala makaluhan kén di guminé. To né ngarang-ngarang rebat. Oh. Uyut sing maren, keributan sing maren. Keplas-keplis uyuté dini ditu. Di Aceh kondén pragat, di Ambon, di Irian Jaya. Kemudian né jojos sanget. Ada bin masalah narkoba. Apa narkoba? Narkotik. Barang haram. Kala gedé hasilné to. Ci dong orang kéto? Adi ya. Yé, nak petugas suba aktif nyanan jok nasi ya. Kéto koné. Pokok sekolah-sekolah petugas emang ceramah rahasia terus. Pang sing teged ka murid kena pengaruh narkoba, apa bin mahasiswa Warmadewa, Unud dan lain sebagainya to. To perlu masih kletek to pang sing makejang ajak kena pengaruh kéto sih to. Oh. Gagasan jani. Gagasan ciné. Perlu ditingkatkan kesenian dan kebudayaan yang bersumber dari agama. To mula saja cara raos ci, sing ja mara uling pidan mula perlu dilestarikan. Itulah satu-satunya upaya untuk menangkal segala macam kericuhan. Nah, to mun alih. Nah, yén bedik ngelah keneh ané sing luung yén suba limpah kemu laku ke seni, ke seni budaya, ilang. Sekaa truna berulang tahun, adang perlombaan, makidung, makakawin, mawirama. Isiné madan sarwa gita. Oh, panca gita to. Panca gita. Biasané kakawin wiramané Bali Kawi. To sing raos ci mula foto metu ané mula madan Bali Kawi, ada né ngawiramang, ada ané ada penegas. Cang lén ngelah gagasan. Itungan ciné? Bali English. Wéh. Wirama Bali English, gaé cang. Mabat. Cang ngelah kegiatan untuk menangkal pengaruh narkobané. Nah, saja cara raos cainé, sebab ada di kamusé Indonesia English, English Indonesia, Oh. Japan English, English Japan. Benar. Jani dayan ciné Bali English. Wirama Bali English. Sing gén lekad bana, eh. Ngudiang sing, ba konsép cang ba mateng. Uling dija jemak ci? Uling maketekan bahasa Inggris dari 1, 2, 3 sampai ke 10. Ané daksa to? Oh, ada penegas Bali. Wéh, cang ngwiramang. Nah, ci ngwiramang, cang negasang. Sing gén lekad bana nah. Ngudiang sing lekad? Kadén ci makabe. Nah. One. Wantah adi pinaka pangantungan jiwatman beliné. Two. Tutugang sanyen tresnan adiné. Ajak beli matapa tiwas jumah nyen lo. Dua gil. Three. Sriat-sriut marasa tengek beliné yén sing ketemu ngajak adi. Bingung artiné to? Oh, gonjang-ganjing tengeké. Four. Four. Pongah saja beli, nresnain anaké buka luh, diastu beli suba ten, goboné jelék buka léklék. Ba marasa artiné kéné. Suba marasa cangken bocok, sekolah kenehé morong tanah, sarat san mawayang kadang tresna teken ya. Nyén ada gedéan kén keneh. Keneh. Five. Five. Hah? Paitungané jalan tunggalang besikan lo, da nitya nyén semayané, cara sengak sepité, puun-puun pang buka dadua, da nyén wapara, puun asibak, tileh asibak, pocol. Oh, dini artiné nyihnang ci bersatu. Apa itungné pang nunggal? Six. Kebet-kebet rasa siksik. Yé. Ini suba lo. Cara busul ngajang nanah kebut-kebut bén pidan kadén lakar ngencah mesuang nanah ané kentel-kentel ceres. Kal nyisiang nanah. Bener. Kebet-kebet siksik ané suba. Wah. Seven. Seven, sepan-sepan ket ka ngamah, beli sepan-sepan pang sida ketemu ajak luh. Eight. Eight. Ling pidan sing ketemu. Tepuk di jalan, ait, né poyo. Makesiab artiné, Ki? Ah, makesiab cang. Ait, né poyo. Né poyo. Nain. Nain, nain. Hai, Bang. Kéto artiné. Nain, nain. Éncolan. Tén. Jalan ngantén. Kodag man makelo, kebat-kebat kéné. Oh, yén bang ké Nanang né. Kemudian sing. Ci ba tawah jelema sing ngamah nyanyad, Ci. Ada léléng, apa orang ngamah nyanyad. Jelema apa ngamah nyanyad? Panak né nglek-lek, panak jaga ditu. Untang-anting ngalih gaé kéto ya. Eh, pang sing liu benong kangin makauh nyatua. Hah? Pocol. Jalan tangkil kéngkén pakibeh di puri pang tawang. Saja. Ngiring Ida Déwa Agung Putra, pang sing ulian cai, ulian icang nyun. Saja. Dadabang. Dadabang tangkil. Sembah ning wang ri Jang Hyang Sinuhun. Pinaka amurdaning jagat. Sayuwakti Déwa Agung. Risa pamedal Palungguh Cokor I Déwa yén inargamayang titiang tulia Ida Sang Hyang Baskara Dipati, papalemah. Paman Tedong. Inggih, titiang. Apa itu Paman Gingsir? Inggih, tiang. Nah, pangidih gelah. Da basanget Paman ngajum pukudan gelah. Mapan jelé kelawan melah nyén orang gelah masih Paman. Mirib Paman sing inget. Ada nak lingsir maosang. Tan ana wong swastu nulus kan kita dina ngraosang. Sangkaning susrusa subaktin titiang atuang tangkil rijeng Palungguh Cokor Déwa, sampun raris sadu ajeng titiang. Menawi wénten lanturang wacana duwé, inggih durusang. Wala, di pelangané jani gelah marasa gargita. Yén mawinan, mapan suba pastika aksi gelah, buat panangkilan Paman makarua, né nyihnayang subaktin Pamané sing surut-surut marep tekén linggih gelah, pamekas puriné dini di Silangsang. Inggih titiang wantah parekan tetantangan Palungguh Cokor Déwa ring dija titiang malih ngaturang ayah, Déwa Agung. Paman Lingsir. Tan kénak aturu kadi rasa gelah. Napi sané mawinan? Ngenahang punukan gelah di puri dini di Silangjana. Menawi wénten sané kobet pikayunan Cokor Déwa. Apa mawinan gelah ngraos buka kéto? Mapan gelah marasa tekén padéwékan. Gelah masemeton ajak dadu, ngajak I Beli Angkarapati. Loro-loroning atunggal. Paman kadén suba nawang. Nggih. Ané ngranang gelah sebet, ya. Nyén jani patut ané ngentinin linggih Aji. Yén gelah ding ngenahang, ané antes Ida ya beli. Santukan duuran yusan Ida. Wala, yén manut pamutus paos Ajin gelah, Ida tan nglugrén I Beli ngamel jagat kayawanan. Tan cumpu ring pakayunan anak lingsir. Mapan I Beli nak buduh-buduhan. To né ngranayang, né pun ngranang gelah keselek. Agung, sampunang mawacana asapunika. Kadi wacana duwé yén kapireng pét antuk Ida Raga mangda ten salib arsa Ida. Diané bakat lantang. Mapan gelah nu cenik adané, sing nawang lepas beneh. Nah, pamekas mapan ada putusan I Aji. Mapan di puri ada lakar paseban agung. Rahina mangkin. Pang sing ulian gelah, ulian paman kasep penagih. Lan iring lah nagih biasa. Ayo, ya, sapunika, durus-durus lho.